di tangan-Mu. Ini janjiku, segenap hidupku untuk-Mu. Kau mengatur jalan hidupku, ku milik-Mu selamanya. Yesus, aku percaya. Yesus, aku milik-Mu. Ku hidup karena-Mu dan hanya untuk-Mu selamanya. Into Your hands I commit again, with all I am, for You, Lord. You hold my world in the palm of Your hand, and I am Yours forever. Jesus, I believe in You. Jesus, I belong to You. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in You. Jesus, I belong to You. You're the reason that I live, the reason that I sing, with all I am. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe, I believe. Jadi songon i ma di hita para ni ompunta nuaeng tu Salemba dohot boru. Kebetulan nunga dison hita na mardongan tubu, lumobi nang hulahulanta Nainggolan, laho mamungka di angka ulaon songon pe guntingan hita di las ni rohanta. Jadi masituturan hita, ndang sai holan di hata, ala dison hulahula, sai matua, hulahula do, ianggo angka sisongon on. Alai nang pe songon on, ba, uli didok rohamu songon i, tapasahat tu hulahulanta. Jadi mauliate ma di hamu na manero i sian on. Hami pe i do sian rohanami, sian huluhulu, pasu-pasu, ingkon denggan do, ingkon ula, pabangku na songon i do nang rohanami. Jadi songon i ma di hamu hulahula Nainggolan, ba, hatahon hamu ma sihatahononmu, laksahonon hamu ma songon pe guntingan hita. Boti ma. Jadi mauliate ma di na naeng mamungka ulaonta hita di bagasan manogot ni ari on. Ala dilehon hamu tingki tu hami hulahulamuna songon na laho mambuka manang mambuhai na naeng siulaonta di bagasan sadari on, i ma ulaon adat Batak i. Jadi suang songon i ma di hamuna saluhutna naung dipatimbo, ianakkonmuna hamu pinomparmuna, raja ni pamoruonnami. Di ari naung binuhul ni angka pinomparmu di bagasan tingki on, naeng marulaon pinomparmi saluhutna ulaon las ni roha, ala naung dipatimbo hamu tu dolok Turik Marlampis dohot Batu Martinding. Alani di bagasan tingki on asa manghorasi hamu tu tingki angka naeng ro di saluhutna pinomparmon. Jadi molo tung pe di bagasan tingki on hami mangido pangaramotion tu hamuna, marpanganju ma saluhutna tondimuna tu hami, tu saluhutna angka pinomparmon. Ito dohot di hamu lae da. Oke kan? Horas ma i. Horas. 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 Ndang, memang molo bagian lapangan pe songon i do. Daong asa songon na maklum angka na mambereng i. Hombar tu angka ulaonta di na patimbo natuatuanta, songon na marningot hita i ma di pati panibahan i. Las marhite i ma disangkapi rohanta i ma di ulaonta di bagasan ari on. Asa marhite angka pasupasu nang nipasahat ni angka hulahula nang angka dongan tubu, gabe boi tarjalo hita angka na sinangkapan ni rohanta. Di angka dapot ma di hita tu angka hamajuon tu angka na mangihut. Asi ma roha ni Tuhanta, dioloi Tuhanta ma tangiangta. Las songon i ma di hamuna natuatuanami, naung hupatimbo hami. Dison nunga dos rohanami angka pinomparmuna laho patimbohon hamu songon dalannami laho pasangaphon hamuna. Asa marhite naung hupatimbo hami hamuna natuatuanami, asa lam timbo ma di hami angka silas ni roha, dapot nami angka na niuluannami, tutur na angka pansariannami saluhutna, tupasna ma angka na metmet, dilehon angka bisuk, asa boi muse lobi sian i dope laho pasangaphon ni angka pinompar muse, laho pasangaphon hamuna, hamuna sahala ni natuatuanami. On pe, las ma rohamuna, sai manghorasi ma sahalamuna tu hami pinomparmuna saluhutna. Dioloi Tuhanta ma pangidoannami, gabe dapot ma angka na hupasintot hami. Songon i ma sidohononnami tu hami saluhutna, pasahat ma tu ho. Jadi, i do tutu, songon na manambai hata ni abang on. Asi ma roha ni Tuhan, sai diramoti ma sude hami angka pinomparmu. Sude, sai anggiat ma angka na bagasan sahit, sai malum ma angka sahit. Sai didongani Tuhan ma hami angka pinomparmu, sai ditangihon Tuhan ma tangiangmu. Asi ma roha ni Tuhan. Sai tu gandana ma angka pansarian. Dipasupasu Tuhan ma sude hami angka pinomparmu. Dipasupasu angka na huhula hami, asa adong angka dalan ngolunami. Suang songon i di hamu angka natuatuanami, mauliate ma pinasahat tu hamuna, di na mangudurhon hami, di na mangulahon ulaon sadari on. Tarsongon i ma sidohononnami tu hamu. Mauliate ma. I do tutu. Di hamu angka sahala ni natuatuanami, hami angka pinomparmu, na marsada ni roha hami, i ma na padimposhon tinambormon. Jadi mangido hami tu sahala ni hamu natuatuanami, ala nunga dos rohanami, sai mangaramoti ma sahalam di hami angka pinomparmu. Songon i nang di hami angka ianakhonnami. Sai mamasumasu ma sahalami, sai lehon ma pasupasu ma gabe turunan ni angka pansarian. Padao ma angka sait-sait sian angka pinomparmu hami ganup marhasada, boti ma sidohononnami. Jadi songon i di hamu angka natuatuanami dohot di hamu angka natuatua ni huta na adong di huta on, sidapothonnami. Sipangidoannami tu hamuna, tung las situtu do rohanami di haroroannami dohot di gokhonnami tu hamuna, ala ro do hamu di Tuhan hahipason laho mangadopi ulaonnami sesuai tu ulaon sadari on. Jadi songon i nang hulahulanami. Tung mandok mauliate godang do hami, amang rajanami, tu hamuna. Di sude gokhonnami ro do hamu mangadopi hami. Sai asi ma roha ni Tuhan tutu sesuai dohot pangidoanmu, sai mamasumasu ma dohot tondimuna di hami angka pinomparmuna on. Boti ma sidohononku. Las do rohanami na laho manustahon on, inangkonmon. Alai mangido do tong hami. Balianonmu angka pinomparanmon, angka bisuk, padao angka sahit. Mule na manjama angkang. Sorang saribuan do hami sude pinomparmu. Jadi tangiang ma tu Tuhan i, las tong tangiangkon dahahang sude angka pinomparmon di bagasan las ni roha. Dibutuhmu angka parsaulian tu angka tingki naeng ro. Molo tung pe mulak di ari sogot dahahang, dongani tutu ma angka pinomparmon sude. Sai baen ma di ulaon on sadari on sorang saribuan, asa boi tusi angka sinangkap ni roha ni pinomparmu. Songon i ma do ho angka angga, hamu sude. I ma di sada ni roha ni angka laenami. I ma na marningot na pasangaphon natoras di bagasan sadari on, di sada ni rohamuna tutu dibaen hamu do sian las ni rohamuna, i ma na patimbo saringsaring ni tulangnami. Di bagasan ni nian, sai martanda ma songon na dia marhinambor songon dolok. Sai martanda ma di angka tungganengku sude naung dipatimbo hamu saringsaring ni tulangnami tu joloan ni ari on, sai anggiat nian dapotan angka hasangapon, dapotan angka hagabeon tu joloan ni ari on, ditambai Tuhan angka kesehatan di hita. Songon i do tulang, dison hami angka pomparanmuna na marlas ni roha, na marningot na pasangaphon natoras hami tu angka tulang, sude angka pomparanna tu tulang, ba marmedege ma tulang, sai anggiat ma simangot ni tulang mamereng hami angka pomparanmuna. Ndang pola sadia hata sidohononku, songon i ma jolo hata, mauliate ma, Tuhan ma na mandongani ulaonta, na mamungka sian na mangujungi. Horas ma i do saluhutna, boti ma. Sude saluhutna acara na taulahon di bagasan tingki di manogot ni hita on, i ma di na laho mamestahon simin hita di bagasan tingki on. Alani i, andorang so tatutup marhite tangiang, parjolo ma hita marende, rap marende ma hita. Jesus ngolu do ni, Jesus ngolu ni tondingku, i ma rap marende ma hita. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusangki. Gohi Ho na ma diriku, ro di na salangkangki. Tapasada rohanta, martangiang ma hita. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Pujipujian dipasahat rohanami tu Ho, Tuhan, di manogot ni ari on. I ma di na tangkas dipapungu Ho hami na marhula marianakhon di tongatonga ni alaman ni hinambor ni raja ni pamoruonnami di bagasan tingki on. I ma di na marsiala, di na paulihon manang di na panangkokhon di saluhutna saring-saring ni natuatua nasida ianakhonnami on di angka ari naung lewat i. Di bagasan tingki on, Tuhan, naeng simpulan ni ianakhonnami on ma saluhutna ulaon na hombar di ulaon adat Batak na pinungka ni ompunami sijolojolo tubu i. Alani i, Tuhan, Ho do na naeng parguruannami, Ho do na huelek hami Asa ho tongtong na mian di tongatonga ni manang di jolo ni alaman ni jabunami laho mangulahon saluhutna ulaonnami i. Ale Tuhan, patikmu do na mangkatahon i ma di patik palimahon i, ingkon pasangaponmu natorasmu. I do na niula ni ianakkonnami on saluhutna Tuhan di bagasan tingki on. Alani Ho ma na manuturi, Ho ma na mamparsaorhon Tondimi tu saluhutna pingkiran ni ianakkonnami on. Ala tangkas di angka tingki na lewat i, na mangarajumi ma saluhutna ianakkonnami on di saluhutna angka pasupasu na pinasahatmu dohot nang di angka hagabeon. Alai disi, di tongatonga ni hagabeon i Tuhan, adong angka na humurang di pingkiran ni ianakkonnami on. Alani tu Ho do saluhutna pasahatonnami on i. Asa tu tingki angka naeng ro, di angka na so tubuan ianakkon, asa tubu ni ianakkon. Di angka na so dapot habisuhon, asa Ho na pasahathon habisuhon i saluhutna di saluhutna pinompar ni raja ni pamoruonnami on. On ma tangiang eleknami Tuhan di bagasan tingki on, di bagasan manogot ni ari on, di tongatonga ni ulaonnami. Pasahat ma i Tuhan saluhutna pangidoannami marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Tuhan, pardosa na godang do hami maradophon dongannami jolma, tarlobi maradophon Ho. Jumolo sesa i Tuhan, asa tama hami manjalo pasupasu na naeng sipasahatonmu dope tu hami ganup marsadasada. Mauliate ma di Ho. Amen. Amen. Di bagasan sadari on, di tiur ni ari on, i ma di na mamungka ulaonta hita di bagasan sadari on, i ma di na padanghon hami saring-saring ni natuatuanami. Laos di bagasan sadari on ma manggohi ulaon na hombar tu adat ni simin na hupatupa hami. Marhite i ma, dison pinggan na on di uluanna, dohot boras ribu-ribu, dohot piso halahatan, dohot napuran tiar, dohot tali pamaboa. Asa anggiat ma songon pinggan na hot di uluanna, hot ma tong adat na sipatupanta, hombar tu adat na pinungka ni ompunta sijolo tubu i. Laos songon i ma tongtong dison horas pir. Asa pir ma tondimuna, pir ma tondinta saluhutna di na mangulahon ulaon sipatupaonta hombar tu adat na pinungka ni ompunta sijolo tubu i. Dison marangkup tong napuran tiar di sudena ulaon na hupasahat hami tu hamuna dolinami, asa tiar ma saluhutna siulahononmuna. Songon i dison piso halasan, asa mangkalashon ulaon tiur sude ulaon na siubasanmuna, dohot angka tali pamobok, asa bobok ma sude ulaon i siulahononmuna. Asa songon ni situatua ma dohononnami, asa songgop ma siburuk, songgop tu peapea. Horas ma hamu na sinuru, songon i ma hamuna na, hami na manarea, songon i ma sidohononnami tu hamu na dolinami. On pe jalo hamu ma hadoli. Jadi, Na parjolo, mauliate ma di hita saluhutna, ala marhahipason do hita di bagasan manogot on. Tapuji ma Tuhanta, asa Tuhanta na mangaramoti, na mangiringiring, na mangalehon roha dame, dohot angka na porlu di ulaonta di bagasan sadari on. Di hamu na bona suhut nami, pomparan ni ompu i, Ompu Salodin, boru, bere, sude ma hamu tahe na mangkaringkothon ulaon apala di ombas on. Di siala ni i ma, di hamu anggi doli nami, boru nami, angka bere nami saluhutna, nunga dison hami, hahamu, Ompu Batulana, Ompu Lintas, Ompu Tinandean. Las roha nami apala di ombas on, di na manjalo pinggan na hot di hundulanna na marisihon parbue pir dohot napuran tiar dohot tali papaut. Marsiangkup ma i di piso halasan naung pinasahatmuna apala di ombas on, di siala di angka sangkap na naeng siulahononta di bagasan sadari on, na pinasahatmuna tu hami piso halasan. I ma na mangulahon pesta simik hita di ombas on tu angka liat na lolo, lumobi ma nang tu hulahulanta saluhutna. Di siala ni i ma dohonon nami ma di hamuna anggi doli nami, di pinggan na hot di hundulanna, asa hot ma di hamu panggabean, hot ma parhorasan tu angka tingki naeng ro di pomparan ni ompunta i, dilehon di hamu ganjang ni umur na di huta dohot na di pangarantoan. Asa dohonon nami ma, asa sitorop ma dangkana, torop nang bulungna, torop ma hamu anggi nami tu angka tingki naeng ro dohot borunta, asa adong angka manambai las ni roha. Ima tutu. Dison parbue pir, asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondimuna anggi doli nami dohot boru nami saluhutna, lujuluju ma nang angka pangomoan. Ima tutu. Dison nuaeng napuran tiar, asa tiar dalan tu jae, tiar dalan tu julu. Asa horas ma hamu anggi doli nami tu angka tingki naeng ro, di angka na manjalo pasupasu na di huta dohot angka na di tano parserahan, angka tingki na naeng ro. Asa dison nuaeng tali pabobok, bobok di hamu angka parhorasan, bobok nang di hamu angka hagabeon, bobok ma di hamu di naung adong i laho sipanon tu angka tingki naeng ro. Laho pangkeonmuna tu angka na porlu dope di angka ngolunta. Asa nuaeng dison piso halasan naung pinasahatmuna laho pangkeon nami manghobasi ulaonta apala di manogot on, i ma di na mangulahon pesta simik hita. Asa las ma tu rohanta, las nang roha nami tu angka tingki naeng ro, dapot silas ni roha di hita tu joloan ni ari on. Jadi dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua, asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondinta di hita na marhahamaranggi, lujuluju ma nang angka pangomoan. Ima tutu. Asa dohonon nami ma songon na natuatua, asa ruma ijuk ma inna mandompakkon ruma gorga. Tu angka tingki naeng ro, tubuan anak na bisuk ma hamu dohot boru na pantas marroha. Ima tutu. Asa patuluhon nami ma songon na nidok ni natuatua, asa songgop ma siburuk, songgop tu peapea. Horas ma hami hahamu, horas ma hamu anggi nami na manarea. Pir ma tondimu anggi nami dohot boru nami, horas ma di hita. Horas. Horas. Asal menang bali. Sambung, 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 sambung. Oke. Kurang tarik, kote nai. Anak tanggung. Bojo, homi, homi. Bojo lele, jole, suso, tikolo, jolo. Ya, tarik kemar. Oke, abui. Oke. i ma di bagasan goar ni Jahowa, sitompa langit dohot tano on. Amen. Gok di Jahowa do tano on ro di isina, portibi on dohot pangisina. Ai Ibana do paojakhonsa di atas ni angka laut, jala dipahot di atas ni angka batang aek. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan nami, Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Ama mangolu jala pargogo na so hatudosan i. Ho do sillam ni hasangapon ni Ama i dohot suman di hadirionna. Ho do batu parsuhi na marpili jala na arga dohot ojahan na hot. Na mangido ma hami tu Ho, pahot ma batu parsuhi ni batu na pir, na naeng pajongjongon nami di bagasan goarMu na badia i. Songon Ho mula dohot ujung ni nasa na adong, laos Ho ma mamungka, manonushon dohot paujungkon ulaon on. Na hupungka hami tau hasangapon di goarMu na badia i. Hupasahat hami pangidoan nami on tu Ho, ale Tuhan nami, ai Ho do Tuhan na mangolu jala na sintong, na mangarajai rap dohot Ama dohot Tondi Parbadia, ro di saleleng ni lelengna. Amen. Hundul ma hita saluhutna. Mauliate ma ahu tu Ho, ala naung dialusi Ho ahu, jala manjadi hatuaonku. Ari on do na dijadihon ni Jahowa. Marolopolop jala marlas ni roha ma hita disi. Mandok mauliate ma hamu di Jahowa, ai pardenggan basa do Ibana, ai ro di saleleng ni lelengna do asi ni rohana i. Olat ni do panjahana. Martua ma angka na manangihon hata ni Debata, na umpeopsa jala na mangulahonsa. Amen. Mauliate, mauliate ma Tuhan. Husombahon hami tu adopanMu di bagasan manogot on. Didongani Ho do hami Tuhan, saluhutna na masihaholongan. Boi hami Tuhan marhahipason sahat tu pogu ni alaman on. I ma ale Tuhan, di sangkap ni anakkonnami laho patupahon pesta, i ma na dipanangkok nasida, ompunasida tu batu na pir. Laos i ma Tuhan, na hupestahon hami di bagasan ombas on. Ale Tuhan, huboto hami do ulaonnami di bagasan sadari on. Di na mamungka sahat ro di na mangujungi. Ho Tuhan na jongjong jala na mian di tongatonganami. Asa marujung ulaonnami di bagasan dame dohot holong na sian Ho i, jala na so maralo tu lomo ni roham. Ulaonnami di bagasan sadari on dirajumi bona hasuhuton pamoruonnami do. Na sai mangaranapi do nasida di pangurupion na naeng sipatupaonmu na silehononmu tu bona hasuhuton di bagasan tingki on. Antong Ho ma Tuhan na mangungkap roha dohot pingkiran nasida, asa boi tarjalo nasida pasupasu na naeng sipasahatonmu dope tu ganup nasida marsadasada. Huboto hami do Tuhan di saluhutna angka ianakhonnami on. Ndang boi nasida saluhutna rap marpungu hami di bagasan ombas on. Manang di dia be pe nasida Tuhan maringanan, Ho ma Tuhan na mangalehon hahipason. Laos songon i ma Tuhan, di angka na ro mandohoti ulaon di bagasan sadari on, Ho ma Tuhan na mandongani. Lumobi ma di ulaon sadari on, tuturi, asa Ho Tuhan na manuturi nasida mambaen une ulaonnami hombar tu habatahonnami di bagasan ombas on. Mansai godang ale Tuhan sipangidoonnami, sipangidoon ni bona hasuhuton tu angka tingki na naeng ro. Alai marhite ulaonnami di bagasan sadari on, martanda ma i songon adian, marsipatudu songon dalan di angka pasupasum na naeng sipasahatonmu tu bona hasuhuton di bagasan ombas on. Pos rohanami Tuhan, naeng mangkuling ma naposom marhitehite hatami di parpunguannami di bagasan ombas on. Antong ungkap roha dohot pingkirannami asa marurat jala marparbue hata ni naposom na naeng sipasahatonna tu tongatonga ni parpunguan on. Huboto hami do Tuhan, gok dosa do hami di ulaonnami siganup ari. Alai unang jujur dosa pangalaosionnami i. Asa tama Tuhan, hami saluhutna lumobi ma bona hasuhuton manjalo pasupasu na sian Ho i. Antong pos rohanami Tuhan pasahathon ulaonnami dohot parpunguannami di bagasan sadari on. Ho ma na mian jala na jongjong di tongatonganami, asa bagasan dame dohot holong na sian Ho i marujung ulaonnami di bagasan sadari on. Asi ma roham, jalo ma tangiang pangidoannami. Mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Salam parhorasan ma di hita saluhutna. Hata ni Debata na gabe ojahan di ulaonta sadari on, hombar tu pangidoanmuna, i ma na tarsurat di Psalmen 121. Hujaha ma mulai sian ayat 1 sahat ro di ayat 8. Songon on ma didok disi. Ende haranangku, sai mangaranapi do matangku dompak angka dolok. Sian dia do ulaning ro pangurupion tu ahu? Sian Jahowa sitompa langit dohot tano on sambing ro pangurupion ianggo tu ahu. Ndang tagamon loasonna tarsulandit patmu. Ndang tagamon nok mata ni sijaga ho. Ida ma, ndang olo nok mata, jala ndang olo modom ianggo sijaga Israel. Jahowa do sijaga ho, Jahowa do parlinggomanmu di lambung ni tanganmu siamun. Ndang tagamon doiton ni mata ni ari ho arian, manang bulan pe bornginna i. Sai jagaon ni Jahowa do ho sian nasa parmaraan. Sai jagaonna do tondim. Sai jagaon ni Jahowa do ho laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng lelengna. I do sahatna. Andorang so hutorushon hami dope hata ni Debata, tongtong do hita marningot angka damang dainang di protokol kesehatan, tapake maskerta i. Tontu sahali merasa terganggu do au molo marjamita au hupake masker on. Alai ingkon do hita taat kepada prokes. Tarlumobi annon beta adong na memposting di media sosial, asa unang gabe hona hata hita, adong dibahen acara alai tidak mematuhi protokol kesehatan. Mauliate di hita, mungkin agak terganggu. Tetapi demi kesehatan kita bersama, mari kita tetap menjaga. Hata ni Debata na gabe ojahan naung hujahahon hami di bagasan partingkian on. On ma tutu na gabe songon sada ende ni Raja Daud. Ngolu ni si Daud. Dung i hundul ma ibana. Ditatap ibana ma angka dolok. Didok ma: Sai mangaranapi do matangku dompak angka dolok. Sian dia do ulaning ro pangurupion tu ahu? Jotjot nang hita di tongatonga ni pardalanan ni ngolunta pe, hea do hita songon si Daud dison. I ma na merasa ibana nunga tung mandaon be parniahapan ni ibana, nunga tung manggale be ibana ala ni borat ni parsorion ni ibana. Maka dia bertanya, "Aku melayangkan pandanganku ke bukit-bukit dan ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolongan bagiku? Dari manakah? Sian dia do ro pangurupion? Sian dia do?" Manungkun ibana. Bahkan mungkin pada saat ini ro ibana manjou tu adopan ni Jahowa. Dihaholongi Ho dope ahu ale Tuhan. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan jala mual ni nasa uli basa na mauliutus. Husombahon hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Molo tung adong tarsombahon hami tu Ho na sian tanganMu, hian do i hujalo hami. Ai aha ma hami umbahen na tarlehon hami manang aha tu Ho? Asi ma rohaM, jalo ma peleannami on gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa hupake hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi di hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangidohon tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon dosanami, dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, holong satia sian Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia, i ma na mandongani jala na mamasumasu hamu, sadari on sahat ro di saleleng ni lelengna. Salom. Baen Ibana haposanmu, sai paserep rohami. Debata baen donganmi, Debata baen donganmi. Tapasada rohanta, martangiang hita. Tuhan Debata Amanami, na hutanda hami di bagasan Tuhan Jesus Kristus, Tuhan jala Sitobus hami. I ma nugotonan ni Tuhan, naeng tongkaon ni keluarga Hutauruk ma ulaon ni nasida. Asa tu Ho ma pasahatonnami ale Tuhan. Ho ma na manjongjongi jala Ho ma na mamasumasu ulaon, sian na mamungka sahat ro di na manujung. Pasupasu, dongani jala pargogoi hasuhuton nang saluhutna pe angka hulahula ni nasida. Asi roham ale Tuhan. Ho ma tongtong na mandongani ulaon na pinungka ni hasuhuton di bagasan sadari on. Asi roham ale Tuhan. Mamasumasu ma Ho di tongatonga ni tonga on. Marhitehite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, holong satia sian Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia, i ma na mandongani jala na mamasumasu hamu sadari on sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Pomparan ni ompunta i, Ompu Tinandian, dison, Ompu Lintas, dison hami haham, Ompu Batulana dohot Ompu Tinandian. Raja ni anggi doli, di ulaonta di bagasan sadari on, di naung tangkas naeng mulaionta, asa singkop ulaon i, rap ma hita martamiang tu Tuhan i, asa dilehon di hita silas ni roha, dao angka abatabat sadari on, dilehon ari na tiur, jala dapot ma angka ngolungolu na denggan tu joloan ni ari on. Di hamuna bona suhutnami, taringot tu hasea naung pinasahatmuna laho basannami haham. Anggi doli, nunga tung tipak hupature hami, molo tung adong na hurang singkop di hasea na pinasahatmi hu basannami, marpanganju hita asa boi tu angka tingki naeng ro dapot silas ni roha di hita. Jadi, ba dohononnami ma songon na nidok ni natuatua, asa songgop ma siburuk, songgop tu peapean. Horas ma hami haham na sinuru, horas ma hamu anggi dolinami na manarea. Asa sahat solu, sahat ma tu bontina. Tapasahat ma ulaon on, asa sahat hita horas-horas, lumobi ma nang hamu bona suhutnami. Tondinami. Pas do hubereng hami hape hahanna. Mauliate ma haha doli. Horas ma di hita. Jadi, sian asi dohot holong ni Debata na mangihuthon hita di bagasan tingki on. Ima tutu na marsiala ma di bagasan tingki on hita na mamestahon. siundung-undung ni ompunta Raja Basa Natua i. Muse tongtong tutu, raja nami hadoli, tarbaen hami mandok songon dia, holong-holong pada, mauliate hami tu hamu hadoli nami. Sai anggiat ma tutu lam tu sada, lam tu dengganna di hita tu jolo sarumput i ma siloheon nami sada pinusuk, mauliate. Songon padasipon pandok ni anggikon. Di amanta raja, di inanta soripada, amang na liat na lolo, di hulahula nami saluhutna, tulang nami, angka nantulang, angka ompung, suang songon i ma nang hulahula naposo, nang di boru nami saluhutna, angka ale-ale nami. Di bagasan tingki on, hami na mangido tangiang tu hamuna, na huontang hami sian angka tingki-tingki naung salpu i sahat tu sadari on. Ala naeng mulanta nama ulaon on sahat tu na mangujungi, asa anggiat nian marliat-liat, mardolung-dolung pasahathon hata pasugabe tu bona suhutta, pomparan ni ompu i, Ompu Arman Hutauruk. I ma di na mamilangi roha nami di pasu-pasu naung hujalo hami, asa anggiat tu angka tingki naeng ro, di angka pasugabe marhite angka hagabeon na boi maduma tu joloan ni ari on, lumobi di angka ganjang ni umur dilehon di bona suhutta, di angka parsikola dilehon hapistaran, di angka parkarejo asa dilehon parkarejoan na tama, di na so dapot dope angka parkarejoan dipasingkop marhite pasu-pasu na sian Tuhanta i. Asa i ma dohonon nami di hamu amanta raja dohot inanta soripada, sian pamingkirion nami, sotung ma apala di bagasan tingki on, tung songon dia pe pangadopion nami tu hamu angka amang raja, ndang na marjait hami tu hamu. Ganup ma hita manamiangkon bona suhutta tu joloan ni ari on marhite hata pasu-pasu. I ma di acara na hupatupa hami, acara demi acara. Songon i ma hata huhuasi sian pangidoan ni suhut. Mauliate. Horas. Jadi, ai. Ala naeng mula nami nama acara di bagasan tingki on, asa marmula gabe, marmula horas. Asa baen damang ma jolo tortor mula-mula, laos padomu tu gondang somba. Mauliate ma amang na malo nami. Nunga dibaen damang gondang mula-mula dohot gondang somba i. Asa mangaliat hami, asa tung liat panggabean parhorasan di hami na marhahamaranggi nang di boru nami. Baen damang ma gondang liat-liat i, asa huliathon hami jala masisuksukan jolo hami apala di bagasan tingki on. Baen damang. Alani ma asa hupasikop hami tortor nami apala di bagasan tingki on. Asa tinahu ma inna mual tio. Anu pe. Anu pe. Jadi songon on. On holan tortor hasuhuton dope, adong do on acara tu hamu. Boru hita. Asa na mamuhai do on di ulaonta. Anggo silas ni roha angka annon di joujou nami adong do on. Sarupa au, hamu. Disi ma annon i angka, angka songon na sai marahai hubereng. Lengku si Jai. Songon i ma annon, ndang i do. Asa dos do rohanta na mamuhai ulaonta do hita. Na sarupa do hami dohot hamuna, inna hujou hami. Jadi tapasikop ma ate di sitiotio i. Jadi amang na malo nami. Asa tinahu ma inna mual tio binahen tu panguhatan. Baen damang ma gondang sitiotio, laos padomu ma tu hasahatan. Nami. Nunga dison hami sesuai dohot gora-goramuna, ima pomparan ni Ompu Batu Lana, pomparan ni Ompu Tinampean, suang songon i haha dolinta sijalo ungkapan pomparan ni Namora Tinungkung nang sian paradaton dohot di angka borunta na di tonga-tonganta. Jadi nuaeng pe mangkatai ma hita anggi doli. Nah, songon on hami ma. Di hita na marhahamaranggi, i do tabona na masipasangapan-sangapan, baen parjolo sahali ma jolo di hita na marhahamaranggi pomparan ni Ompu Tinampean. Gabe haha doli. Martatap ma baringin marruak jabi-jabi, pir ma tondi madingin tumpakon ni Ompunta Mulajadi. Nunga marliat natuatua. Gokhon sipaimaon joujou sialusan. Gokhonmuna dohot joujoumuna nunga rade hami nuaeng dison. Songon na nidok ni situatua, nunga bangkar niampehon sige, nang pe na tangkas diboto. Di hamu anggi doli nami. Tangkas do sungkunon nami. Songon na nidok ni situatua, tangkas Purba Angkola inna. Tangkas na Purba, tangkas Angkola. Asa nunga huboto hami nian. Alai asa tangkas diboto natuatua na liat na lolo. Na laho mangondohon pasupasu di hamuna. Asa tangkas antong tungkus-tungkusanmuna tu angka ari na ro. Tangkas hamu martua jala maduma. Nuaeng pe hupasahat hami ma tu hamuna. Hupasahat hami be, panaek hami sari-sari ni natuatua nami. Ima tu batu na marsusun, tu dinding na marlapis. Jala di sadari on ma haha doli, hami mangkarak adat sude hulahula. Paima boaboana. Salpu di naung ditompa hamu bius ni Raja dohot di hita na marhahamaranggi dohot martonga tubu suang songon i nang di angka hulahulanta. Di apala di tingki on ma pe ari na lehet on, ari na uli on. Ima na marsiala ma i di las ni rohamuna laho mamestahon simin ni ompunta i. Laos marhite i antong hubege hubereng hami temana. Ima na sai mangaranapi matangku dohot haluluk, sian dia do pangurupion tu ahu, sian Jahowa sitompa langit dohot tano. Anggiat ma antong marhite ulaon on, marhite pilinta ni angka natuatua dohot hulahula, haha dohot dongan tubu sudena dohot na liat na lolo on. Tu angka ari na ro diampehon Debata tu hamuna di angka hagabeon, di angka habisukon, di angka hapantason marroha, suang songon i di angka jabatan na tumimbo dohot di angka ianakhonmuna be tu bistarra laho tu bisukna tu angka ari na naeng ro. Mauliate haha doli. Alani do nuaeng dohonon nami ma songon na nidok ni situatua. Asa dipantikkon hujur ma i tu tonga ni tapian. Raja ni anggi doli, tusi hamu mangalangka, tusi ma hamuna dapotan parsaulian. Mauliate haha doli. Mauliate ma. Asa lomak ma silinjuang, lomak ma i antong songon on. Horas ma hamuna angka anggi doli nami. Lujuluju angka pangomoan. Mauliate. Ima tutu, mauliate ma. Ia laho pe hamuna angka anggi doli tu angka ari na ro tu dolok na timbo. Dapotan mata ni ari binsar ma hamuna. Tiur ma antong torang portibi on laho berengonmuna. Asa adong hinorhon ni musena laho patupaonmuna sian angka las ni roha, laho marsombaon tu Debata, laho mangido angka uli dohot habasaon sian Debata. Asa molo laho hamuna angka anggi doli tu rura, dapotan aek na tio ma hamu. Tio ma tutu tu angka na ro aek laho inumonmuna. Asa molo laho hamu tu na hornong, dapotan ampabaga na lomak ma hamu. Lomak ma antong ampabaga na lomak laho salomak. Marmula na denggan tu angka na ro, pinainta ni angka na tua-tua. Anggiat saut na niluluan, jumpang na nilalahan, lumobi ma apala di tingki on. I ma anggi doli nami on. Asa tungkus antong di tungkusanna, pe di parsabubuanna tu anak nang tu abarana, di angka pasu-pasu na uli tu angka ari na naeng ro. Alani bahen damang ma gondang mula-mula, laos panompu ma gondang somba-somba. Bahen damang ma. Mauliate ma, ala nunga dibahen damang gondang mula-mula dohot gondang somba-somba. Asa anggiat tu angka na naeng ro, boi hami antong di bagasan dame dohot holong saut antong tua dohot uli tu angka anggi doli nami on. Alani naeng ma hami masisuksukan, masipasu-pasuan. Bahen damang ma gondang na hombar tusi. pusupusu nami. Anggiat ma antong martanda on sadia, marsipatudu songon dalan, marbungaran songon barbar. Tu angka ari na naeng ro, martanda ma antong di hamu pasupasu tu angka ari na ro. Marsipatudu ma antong. Anggiat dipatuduhon Debata holong dohot basana i tu tuan na bisuk hamu. Marbungaran antong di angka pasupasu tarsarno ni sahat tu desa na ualu. Di hamuna anggi doli nami, dohonon nami ma, asa eme sitamba tua ma tu indahan sipaluhut. Asa Debata ma antong silehon tua. Luhutna ma hamu hasuhuton angka anggi doli nami diparorot Debata. Ima tutu, nunga sahat na uli, sahat na denggan, sahat tu jalo hami parjambaran na balga i. Anggiat ma tongtong kan ro songon na nidok ni hata ni situatua. Sahat ma solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat antong hujalo hami di angka parjambaran na godang i. Laos sahat muse hita masipasiuksiukan, masipasupasuan tu angka ari na naeng ro. Sahat ma hamu antong gabean, huhut ma hamu horas-horas. Ima tutu, di hamuna amang na malo nami, nunga di apala di tingki on masisiuksiukan hami, masipahoras-horasan hami. Asa dapot antong tua, dapot na uli, bahen damang ma sitiotio i, laos padomu ma tu hasahatan i. Si Helder. Parjambaran di adatta i. Ima na marlas ni roha hita di tingki on, na pinahehe hamuna, natuatuamuna, mardolok-dolok na timbo sian naung tambak hian. Asi ma roha ni Debata tu angka tingki na naeng ro di hamuna saluhutna bona hasuhuton. Tung martanda ma songon adian, marbagua songon dalan, songon dolok, marsipatudu songon dalan. Di las ni roha tu angka tingki na naeng ro idaonmuna. Ima di las ni roha di hahipason parjolo, hagabeon, hamoraon, habisuhon, lan na asing i dope. Antong marsidangi marbinege ma Debata. Dipasahat ma i tu ampuanmuna. Asa lam las rohamuna di ngolumu on. Alai ingot hamu tongtong hata ni Debata. Puji ma Jahowa ale tondingku. Unang halupahon denggan basana sudena. Ima tutu. Antong tangihon Debata do hamuna tu angka tingki na naeng ro. Asa unduk rohamuna jala serep. Pos ma rohamu di Debata. Ibana sai sarihononna do ngolumuna. Antong husaursauri ma songon hata ni situatua. Asa bintang ma na rumiris tu ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Di pudian ni ulaonta on. Di hamuna saluhutna na sahasuhuton. Maranak ma huriris marboru torop, donganmuna ma i tangkas sahat saur matua. Ima tutu. Ima tutu asa tampulan ni sibaganding di atas na pangiringan. Horas jala gabe ma hamuna saluhutna na marhahamaranggi. Alai jagar hamu ma sigabe. Ima tutu. Ima tutu asa sahat tu ma sahat tu batean. Ima sahat, sahat, sahat na uli. Debata ma na manungkun i tu hamuna. Sahat ma hamu horas jala gabean. Ima tutu. Mauliate saluhutna. Jadi.